against purely for shifting of this DC office to other place. We have no any connection with the tribe line or organization line or whatever it may be. But purely we are demanding not to shift the DC office from present location of Dimapur. That is our demand. We have no other intention. Aro itu, yes, yesterday we have submitted the ultimatum to Chief Minister of Nagaland through Deputy Commissioner Dimapur. Aro itu tate amakhan 5 days ultimatum dise. To itu 5 days ultimatum dia tu at least Chief Minister address kuri kena dise. To not only Chief Minister, kintu tai laga cabinet ase, cabinet discuss kuri kena amakhan laga demand itu tu discuss kuri kena exam kuribo lage. Nohole itia andaz pora itu principal secretary amakhan tai address kura bi nohoi, tai para official bi nohoi kena paper te press release ula tu amakhan itu tu accept nai. Aro itia Dimapur first itu Dimapur DC upgrade kura time te state government para Dimapur DC upgrade kuribo koa time te tu Kohima district objection kurise tu. Kohima Dimapur district nadibo koi kena objection kurise. Kintu state government para Dimapur district tu upgrade kuri dise. To itia tu Dimapur district upgrade kuri kena itu tu mainly for Dimapur district laga ase, DC itu tu. To itia Chumukedima te aro first tu tai khan mana kuri kena itia tu Dimapur DC kurise, kile tate loi jai ase? Itu government logo question kuribole itu ekta kotha. Aro Dimapur as a urban area, 98 colonies ase Dimapur te. Aro yate itu municipal bi ase. Aro out of Dimapur district te 4 lakh plus population ase. Itu within urban area te 2 lakh plus population ase. Population in the case itu Aadhaar register laga itu hi ase, 2 lakh plus tu population tu. To itu 2 lakh population tate DC nathaki kena Chumukedima nahole kunba jaga ekta population tate kiman ase? Aru ki karone itu iman population ke DC ekta chari kena loi ja thaka tu ki reason ase? Yate iman population ase, city ekta ase, tate DC nathakile ek din bi itu Dimapur itu control kuribo paribo naparibo? Ki hobo DC nathakile? Administration headquarter, administration officer ekta nathakile, 2 lakh population aro revenue center Dimapur city, tate DC nathakile ek din, dui din bi itu cholabo paribo? Itya administration thaka bi itu bishi tok pai ase, control kuribo napara. Anti element activities aro ki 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 bishi enika ase. Aro itya ama khan itya ekta khushi napa tu, ama khan DC office itu tu ji hole bi entire Dimapur citizens itu para ji hole bi itu tu shift kuribo nadibo, aro ek kodom bi helibole nadibo. Aro any department, any department, itya existing department kiman Dimapur te ase, yate para shift kuribole, out kuribole tu chance nadibo. Itu hi public, ama khan citizen stand tu itu ase. Itu para itya ama khan ekta khushi napa tu, Government logo khushi napa tu. Itia etu over taxation, illegal extortion, intimidation, enika iman choli ahi ase. Etu time te tu paramilitary iman deploy, manpower iman deploy na kuri kena ekbar dukan bon shutter down etu kuribole heavy paramilitary deploy kura tu etu ki meaning ase? Tai khan etu poila serious over taxation kete iman collect kuri ase. Etu illegal activities iman kura ase. Etu time te tu paramilitary iman deploy na kore. Tok ta incident ki ki dorkar time te tu iman deploy na kore. Ekbar etu ek din dukan bon kuribole etu peaceful, etu hi ama khan laga etu demand etu laga government ke show kurai ase. Dukan bon kuri kena ama khan etu neighbor ke, nohole kunba youth ke, kunba tribe ke jhagara kuribole, nohole misunderstand kuribole ama khan etu eku nai. Ama khan purely Dimapur citizen khan laga defend kura hi ase. Future laga etu protect kura hi ase. Administration headquarter ekta tu lage. That is our demand. Etu hi ase. In addition to that, ami kobole thaka to, Dimapur DC office to, if it is old building, purana hoi jaise koile, there is another option where one multi-story building, AC market building at Forest Department office. They can shift there also. Etu purana ase koile, DC office to biya ase, etia bhangabole ase. There is no accommodation for other department. Enaka hoile, tate building eman dangor ase, no one is using, and that was built by the government of Nagaland. Etu shift kora para to hoile eko government revenue bi najabo, expenditure bi najabo. Tate jai kena center of the location bi tate ase. There are so much parking, public bi tate berabole to sob khushi ase koi kena etu bi janai di ase. Acha, sir, in regards to the Principal Secretary Home giving the statement, has the DCM received any official information, official letterhead from the We have not received any official letter from the Principal Secretary Home. No. But just in today's morning, aji morning te he paper te request kuri ase, tai request kura to bandh to lift kuribi. Aro DC office to shifting kuribole cooperation dibi koise. Hoile bi, we have objected that request because tai laga ami khan representation ultimatum 5 days nimite dia to we have addressed to Chief Minister of Nagaland, not to the Principal Secretary Home. So what will be the next step of the DDCM if in case the Chief Minister fails to come into the communication with the DDCM ultimatum? Yes. If the government is not taking the serious issue of this within these 5 days, we have already formed, we are going to form a core committee with all, including all the civil societies based in Dimapur, to do is, after that, the course of action will be decided by the core committee.